Natural boundary ta do. Kipiji alam ke ave. Seta netum ke. এইবাৰ মই কৈছো, আমাৰ যে Non het jong theklonglok pen ining arong meme lapen ison abang ke akam klemji ma klemkle ma lata rat atum aphan hadak matha thu meme. Rat atum mene longle phelang ilitum cherai kom vek nangji pu apor nanglerok pen amatsi akehai mate Tuliram Ronghang ta tapat mate langpang aplong vanglo. Haladak achumang atum pen chingki chethanlo, hadak chekroiji angdengsi a-step dengpalo lapen alamthe kaningje pen apelar ta e nangpo lapen alamthe kaningje pen akam ta klem nangpo. Lasi alangli jongsi laso alam kaningje pen jongsi akam jongsi klemlo pute ilitum akeng teme chordompo. Lasi akehai Tuliram Ronghang hadak arat atum aphan klaidak vaisap pen mate alam ingsamjin pen laso klardak vaisap pen lamthe kaningje kang alamthe teme ilitum thihek pen arjupon ik chomsna. Natural boundary ta do. Kipiji alam ke ave. Seta netum ke pini abang chekroilo, ta netum thana ta bipo, university, state university ta bipo, lapen JNV school ta netum dak bipo, lapen ke dak ke netum jat ta netum ta ilongpo abang klem longpo. Ta la longle la. Agree lo ke la. Pini ke latum ke la Karbi Anglong longle. Sir, la 1951 pen ke la pillar ta netum kimpo la. La ke tiar po ta. Netum pensi tiar po. Dei. Lasi jasemet pet rat atum aphan aning kapathekang mate rat atum aphan aning pabibe pin pen pillar tame hadak epo lapen police tame jat jat ason kelang kelang ason tame Hamren mate rongsopi along, Hamren rongsopi along mate tapat mate langpang ap along alanglitum hadak arat atum aphan pasungse pinji aphan alangli tame lamthe tame cheparailo, laso alamthe tame heri ponlo. Lasi alam ningje chotche de nangpo, akam ta klem nangpo, neli esi YouTuber pen choningri puke. Akam lapen alam kaningje pen jongsi paplenglo pute alangliphan arnam ahok ta soselo kehokji. Longle phelang ajoine pen helo monit atum kedo kesung kethak nang dei, kaphere meme angdeng hadaksi dokok. Lasi longle pen ajoine jongsi kejoklo pute thangta problem avelo. Lahelo angdeng daksi nanglerok titilo, lasi apor chonghong kok nang ilitum. Lasi puthot angkung damthu philo nang, esi YouTuber pen than philo nang. Lasi mathadam-etlo pulote kosonlo? Kaphere meme mathadam-etlo pute gari motor kevek ilitum kachere ni kenangsot. Konat aghotona lo pute Diphu malom. Ek dui din aghotona lo. Lasi neli tongsokot pen halaso abang video semar nangdedetlo. Non tame isi awareness rat atum aphan kapaklang ni kenangsot pusi neli laso pini lethot tame laso alam arjan tame kabonda nang mate kabonai pon nangkok. Lasi auto jongsi vekji pulote ilitum chelangpik nangji. Hem konglong le veknon, gari le veknon. Lapen train kedam ahut, train kachecross ahut abangke ilitum kacheroktok abang kedo nangji. Kaita ne hem emergency chet pama direct train ali pahatpet nangji pu kenangne. Lasi Diphu along ghotona apot auto aphan tongchor apot lang ik chomsna. Lasi thek ponlonglo, ketheklong pen ada neli mata e-ok klem huran, kaphere meme angdeng daksi dokok. Train along ke brake menmet khang cheki pon-e don atum. Train along ke menmen amat ingbai chor ingbai het khang cheki pon-e. Gari koson ma sotenglo, bai thelo pachat mesen ilitum menmen brake tum chektha, chitut palen phagi. Lason thakthaksi driver lapen kevek abang kachere nangji kenangsot. Chiriri pede laso ghotona abang dovekji. Train puke theklonglo bo. Train puke pen brake khang nangji lasi ha, pana kilometer pen isi chekhangji. Menmen khangpo bus ason puke un-e don atum. Lasi ahir ingtangrak men auto aphan ketong apot ta nanglitum thek ponlonglo bo. Phere meme, kaphere meme ke emethang along jongsi chere avi pede emethang alongsi adaito dokoklo. Emethang si kachere nangji kenangsot don atum. Cherere pulote phobom punon ephrang melo si isi awareness nanglitum aphan esi YouTuber pen awareness nangkipi nangkethan nangkok alamthe ke lahelo. Nanglitum che-share iknon laso video kelang pajut pen. Lasi puthot angkung damthu philo nang, kejutsi along esi YouTuber pen than ponthu philo nang. Lasi non het jong himontu kapangdak. Dei, non het jong pu nangkokpo, ajir dingklui pulo kapangdak sitame, non het jong me kachethan nangkok alamthe kopi pulo pulote, nanglitum bang akhei kachingki arleng hian kachingki punon, okorjang kachingki punon, kachere nang kenangsot. Arta pen chelang-et tu, arloso tan 20 crores nangji, pinso 21 crores nangji. Arta do-ong me-onglo, arta jongsi dolo pute nanglitum piso endet pen osomar kosonsi aphansi school kepadunji, kosonsi kerengji, kosonsi kam chongdaji, kosonsi hajira dunji, kosonsi nepiso nison chepangrengji ma, halaso aphu abang vangpo. Nanglitum jongsi 17, 18, 15, 16 pen kevanglote osomar amahang apathek ta kesung kedo nangkokji abang daksi angdeng nanglerok. Tangte Himanta Biswa Sarma lamthe kaningje alam arjupon-ik chomsena. এইবাৰ মই কৈছো, আমাৰ যে ছোৱালীবিলাক মাজে মাজে ফুটুৰ ফুটুৰকৈ লুকাই পেলাই লৈ যায়, লাভ জেহাদ বুলি কয়। এইবাৰ যদি কোনোবাই লাভ জেহাদ কৰে, ঠেং ভাঙিমেই ভাঙিম, ঠেং ভাঙিমেই ভাঙিম। কোনেও মোক যোনে যি নকওক কিয়, বোলে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা হিটলাৰ, যদি মোৰ ছোৱালী ভাগিনক বচাবৰ কাৰণে হিটলাৰো হ'ব লাগে, হ'ব লাগিব। Lasi alangli lam kaningje arjupon-ikpo. Komatne jongsi, komatne amiya pi jongsi chingkilo hutur butur pote lake theng bangki dim te huku chere kenangsot. Lake ahokpet lo kachepatar alam lo. Ahokpet lo laso alam theke. Lasi kachere lapen keklem lapen iri abang kaiketa me kedun nangji abang kenangsot. Kachere abang kenangsot lapen kaphere ta nangji. Kachere lapen kaphere jongsi ave pote ereng kesoi ke elom te melo. Lahelo lasi S Enghi Atovar a video kelang pen kabuji nangji abang kenangsot don atum. Lasi neli lamthe teme pading-elo, langmesen pulote nanglitum laso video share-ik ra. Lasi lamthe la-an ingtonkoklo, next video chetongthunang. Kardom.